Sihlushwa izintuthwane zimphimbo emabaleni. Ubani obezokufa? Ubani obezokufa? Shone phansi. Sakile! Hayibo Demagwinya seyini? Yehlisa umoya mngani hlele phasi. Kanti bamasho kunjani? Hayibo sewenteni mahashuka? Uthi baqinise nenkosi ngibona ngase bathandzana. Yini? Angeke kwenteke lokho. Hayibo Gwinya suthi ubone ini? Kwamanje esikhulu ngibashiya bokuhlekwa lapha kubanjeni kumnandi. Hayibo ke mngani sekukucalile ke lokwakho. Asambe ngesiphuphumeni khona siyobona cause ngikhona yabo njengabo Thomas. Hey mfanipeli. Yathi bengacabanga ukuthi kuyokufika isikhathi esingabi nenkosana amadlelweni. Hawu Sigujana. Buka ke mina kuyangijabulisa lokho. Phela kathe solo ngifisa ukuthi inkosana naDemaqiniso bathandzane. Ingakho ke manje kufanelekile ukuthi inkosana inike Demaqiniso isikhathi. Hey kona siyambongela mkhaphela. Kepha mina bengibona ngathi nadzabukile bekafanele ukuba ngithandzane nkosana. Hawa siyeke le nkosana. Tshela mina Sigujana. Wena sekukhona yini lombonile nje ukuthi ukufanele? Bengimbukile. Imbuka kuthi unani? Uthi ngibuka ngibuka ngibuka. Imfanipeli, nangasafuna ukuxoxa nami, ngcono ngikushiyani komini ungase ukucabanise nami. Ngoba ngathi uthi usangibuka ngibuke ngibuka ngibuka. Umuntu angase akushiya ngomini. Ayidle itishiyele mnakethu. Hayi suka. Sithandwa sami. Sengwayo, awubambelana phela mani. Sengibuke nje ubuhle bakho ukuthi ngabe nangikufakele kutawuba njani phela mani. Awu wamuhle Sengwayo. Sengwayo, sithandwa sami, kunemidlalo engicela ukuthi siwudlale. Kulungile babe singawudlala. Kwasuka sukela. Coy. Bekukhona inhlitiyo yami leyisokole iminyaka lemithathu solo ifunana nemuntu lemthandzako. Inhlitiyo yami yabeketela ibona nekuthi angeke lize ilithole lusito. Hawu babe, inhlitiyo yakho yagcina kodwa imfolile loyo muntu. Ngikhuluma nje ushaya ngebuhle bakhe embi kwemehlo akhe. Hawu babe, musa ngomkhaphela. Hawu. Niyabona ukuthi bathandzana labantu. Kusho ukuthi batemaqiniso namahashuka bayatana. Ngiyabona ukuthi aniyo ukuthi ongasile. Yabo mahashuka kangadi kahle. Ndamhashula utazasho ukuthi sengihashukile. Indoda yasisida ukuthi sivele siye kuye yena baba Mahashuka. Mina ngivela ukuthi sisemeleni. Coco seyiphelile. Hawu babe, kanjalo nje. Kodwa bomnanzi lo mdlalo wakho mkhaphela. Eyi Sengwayo, ngicabanga ukuthi sale sihamba phela sale siye ekhaya ngoba phela naku leli langa sezilishonile. Kulungile mkhapheni kuyevakala sami. Awubuke nje. Asambeni bangani. Sishone khona. Awu sibindi uyabulala sibindi uyaphilisa diye ex yami ngibonga into eyasihlukanisa lowa manje kuthi mangibamba izulu ngesandla uma isengibamba ngezandla inhliziyo ishaye ngamandla umlomo nguvale ngesandla ingaziphume ngaphandle awudala isithuma fanye ufane kufuma ufele emanyaleni senyofela khona iy'thombe zakho ngiyithumela kuma-ex wami ngephi la ngikhona awungithi diye Diye ex yami no turn around Solo kwami uyazi mina ngihappy Awuzongithuka mina ngijabule Sengahlala ngijabule mina uyazi ngingastress Diye Idla kubi. Uyathi mkaphendane uyakhala ukhala yini bhuti dakho uthi tiyebiwe. Ungaba kusuka. Uyabona yini siyangifuna. Ngeba nibhuti ngithi ngilatentani nje kodwa. Ungakwati ngani mina edla kubi. Khohlwa ke ngetimbuti lekungasitotana. Kude la titakusita khona. Awu mngani, bese uvile yini ukuthi inkosana iyitholile intombi? Ngivile phunyukile. Ngimangaliswa ukuthi akusiye Thabukile lo bayatitshela kangaka. Umhlaba unjalo vumile, watitshela nje uyakushaya. Hayi kona kumatima mngani. Asekusho uvumile, usathandzana yini wena nasigici? Yebo mngani, kuthi nasigicude isikhathi. Awu, naba sebayede, akukhulunywa ngisho nangabo. Themba lami, nawe phunyukile ninjani? Siyaphila sigicile njani? Esiyaphila nathi. Eh. Phunyukile sowubuyile. Sengibuyile sigici. Awu kuyevakala. Ngivumile bengisacela ukukhuluma nawe mama. Ngikumele yini esigici ngoba sithi awutholana ngendlela. Mele dla kuwo. Eish, sesiyawutholana embili mina ke. Ubaba ngiyavuma, ubaba ngiyavuma, ngiyavuma, ngiyavuma baba. Ubaba ngiyavuma, ubaba ngiyavuma, yeah. Ngiyavuma. Cha ngiyajabula ukubona ujabulile mngani. Kusho kona phela ukuthi inkosana idlala indzima lenkulu empilweni yakho. Hawu mngani akubudwa nje kuyadisho kona. Ngendlela inkosana lengijabulisa ngayo, ngitiva nje ngiphelele uma nginayo. Kungcono-ke mina sengijahe ukubona ungumake walapha ebukhosini. Hawu sekuvele kunjalo thungisa mngani. Hawu vele sisateka tamu kuhamba njani kuwena mfana impela? Mfana impela sewunjalo nje, akayushintsha. Hawu, solo uyakwesaba namanje mngani. Akusiko nekwesaba, temaqiniso, angathi nekuthi kuyini. Hawu cha kwaze kwangafani nami ngeke. Ewu, indvodzana yajabula kangaka ngabe kwenteka leni? Ewu, ndvodzana, wachamuka ujabule kangaka ngabe kwenteka leni? Angiqale phasi babe. Ngilalele mkhapheni. Babe, namhlanje uphethele tindzaba letimnandzi. Ngabe titsini leto tindzaba? Eyi, babe, imithandazo yami yonke seyiphendulekile ngisolo ngiyithandaza. Walibela kuthanzalata, khuluma vele bahleke. Sengimtholile malokatana wakho babe. Awu, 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 tindzaba letimnandzi. Ngaze ngajabula. Sigici, dlakubi. Khapheli. Sesikhona mkhapheli. Sigici, asenihlabele na indvodzana imbuti. Sitawudla. Ngidla kubi lokwati kubulala timbuti babe mkhapheni. Khapheli. Ewu, labafana basafuna ukuthunywa. Umzuzwana nje, umzuzwana nje, oh ngilinde umzuzwana nje. Hey, kirima njalo. Elanga lami ngathi litawuhamba kahle namuhla. Ayi sengigubhile. Sale sengihamba ngekhaya manje. Hawu, saba nenhlanhla. Naya amahashuka. Asihambeni sekuyi. Sijwayela kabi. Yewena mahashuka. Hayibo, sayini? Mahashuka wena usijwayela kabi. Usineta umuthi longasiwo. Usijwayela kabi wena. Awusati kahle wena ubamba la. Bamba la. Bamba. Yeah! Bamba la. Iyazalelo! Bamba la. Bamba la. Asimyekele ngalo uzofela kithi lendlu. Temagwinya kumele simbulale lo muntu. Hayi banga ne eh asimiyekeleni asambeni. Nilibambe likashoni. Hey, hey bangibhonya ke bantwana. Dollar B Production. Oh, mama wami ngiyakhumbula ngikhumbula uthi kimi Hawu, sithandwa sami. Wangibitela emakoneni nje manje. Ngabe sekwente njani? Eish, mfana phela, kunzima kukusho lokhu, kopha kumele ngikusho. Hawu, sithandwa sami. Khuluma noma ngabe yini. Phela uyati ukuthi mina nawe siyawuhlukaniswa kufa. Mfana phela, bengicabanga ukuthi uthando lwethu sale liphelela la. Hawu maki, ukushiso yini kodwa lokho? Ngilithi sekuphele iminyaka lemibili. Solo nani kusondzela eceleni kwami. Eish. Lambhithu. Ngibona ukuthi sale sengikuniketa lento lohlale ukhala ngayo. Hey, akusiyo inkomo leyo. Hayi, sewuyayibona sigujana. Banifela. Yebo mnakethu. Ngotiyapha. Hayi angiphuthume sithandwa sami. Seyiyobonana. Fanipela. Ungamthengela ibhanoya ndize moyeni. Umphela ndzaba ufika bese lawini. Hawu ye mafotha. Ngethemba nilalele niyayiva le ndzaba. Hey, hey wena. 1, 2, 3, 4, 5. Ye wena. Wendani mbuti? Usho ukuthi awuboni singadivocavoca. Ye wena, abam. Nguwe lo badimbuti ababemkhaphela. Hey wena, ngiyakuncuma chochocho mina. Benza uthi dvu. Kuyafakala hlabu. Ngana uhleki. Hawu, inkosana isasivakasheli lapha emadlelweni. Awu mfana phela, nawe uyati phela ukuthi nasewuthole umuntu lohlekisana naye, kuyadzingeka ukuthi umnikete isikhathi. Angithi kunjalo Sigujana. Hey, nkosana, lesakutshelile mfana Bhiyathi ingoma iphathekile. Awu, uyasangitshelile mfana phela. Eyi, naku ndawukhohlwa indzaba. Bese ngicabanga ukuthatha yena emaqiniso ukuthi sivele sale eba ngumfati wami. Bengifisa kwangazi ukuthi ngabe sonke sihamba naloyo abambe wakakakhe ngalela lemshado. Hayi, kuyevakala nkosana. Nami ngindabe nginaye ehlala. Eish, nkosana. Mina ndabe ngisele ekhaya nginake imfuyo. Ngingaze idle amabele bantu. Awu, kodwa Sigujana. Ukuthi wangishiya ngifile. Tshela abangani bakho ukuthi wangishiya ngilila. Tshela inhliziyo yakho ukuthi wangishiya ngifile. Khona lokutako kini. Hayibo bangani, uthini lo muntu? Ngamna kulo muntu naye bangani asambe nabona kuyadifela nje. Hayibo bangani, ngisaba mina sambe. Nani ngifuna ndangifola lapha kabhodla umlilo. Lamcapho mngani. Yebo baba. Utivile tindzaba letimnandzi phela letivela kuvele bahleke. Cha ke baba, bengisengakeva lutho. Phela vele bahleke uthi somtholile malukatana wala ekhaya. Hawu, tindzaba letimnandzi letumkhapheni. Hawu, so ungavela phela nawe sithandwa sami ngale endlini yethu phela sijabule sibe kanye kanye. Hawu, ayidle tishele emkhapheni. Kule nyanga ngisemfuleni. Lamcapho suka la. Eh, bafati. Hey, khulumani nami bantu bakithi. Khulumani nami tihlobo takithi. Hey, sesisedikako nje manje. Yababe, tamagwinya. Inyanzela. Ya. Enentani? Ya. Ubavela laleli Ngizobona ngobobo Bantu abami Ngoba vela laleli nje Ngizobona ngobobo We Ngoba vele angizwa Vele bahle mfana wami, sengivile ngababe wakho ukuthi somtholile malukatana. Yebo make kunjalo. Kuyangijabulisa lokho mfana wami. Kukhomba kona ukuthi sewukhulile ndvodzana. Lokuthi ngakuthi ukwenteke manje sekumele umlethe lapha ekhaya simbone sonke. Awu make, ngitakwenta njengoba usho. Sihlushwa izintuthwane. Wesigici, sokwentile lengithe kwente. Yebo babe sengikwentile. Hayibo. Lamcako, kusukela namuhla bukhosi ngebethu. Ngeke siphathwe ngizamcolo. Mashaya inkwela. Qaphela. Sala usala umgciba sesihambile thina. Qaphela. Hey wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Hey wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Ayekho omunye wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Ayekho omunye wena enhlizweni yami dalo Ngifisa ukunika inhliziyo yami Uyiphathe ngesandla dali uyinqobe Bese uphendula umqondo.